Хӕст куы райдыдта, уӕд уже ме фсымӕры акодтой. Мӕн тынг зын уыди, фӕлӕ иннӕ цӕугӕ дӕр нӕ уыди. Мӕ фыд та уыди рынчын астмӕ. Мӕ бон ницы уыди мӕнӕ ме не фсымӕр не ппӕты хистӕр уыд, 24 годы размӕ. Мӕ мой касти уӕдӕ цы. Фыццаг куы фӕцӕф и, уӕд хуыссыди Ташкенты госпиталы. Цыппар хатты хӕстмӕ бацыд, цыппар хатты дӕр йӕ рахиз фарс фӕцӕф и. Мӕ фӕстаг цӕф куы фӕци, уӕд йӕ цонг иууылдӕр афтӕ ист уыди, стӕг йеддӕмӕ дзы ницуал уыди. Мӕ ныфсӕйнаг гипсы вӕрд уыди мӕ Сочийы госпиталы хуыссыди. Мӕ троюродные ӕфсымӕры лӕппутӕ дӕр мӕ не рцыдысты, нӕ хӕрӕфырттӕ дӕр бирӕ чидӕртӕ, фӕлӕ сӕ уыйас я уже не помню, нӕ сӕ хъуыдытӕ кӕнын. Цӕугӕ цардыстӕм, нӕ дзы зӕххытӕ уыд, нӕ дзы дон уыди, хӕхбӕстӕ. Мӕ уӕдӕ уӕды заманы тынг зын уавӕрты цардыстӕм. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ фыд къухӕй дӕсны уыди, мӕ рынчын уыди, фӕлӕ уӕддӕр архайдта. Мӕ сӕ гуырдзымӕ аласта, къухӕй хъӕдын ирдтӕ тынг куы кодта, алцыдӕр уӕд иууылдӕр гузӕн дзаумӕттӕ, хӕдзары дзаумӕттӕ. Мӕ иу алы къуыри аласта, мӕнӕн иу хӕринаг уырдыгӕй сласта. Фӕлӕ машинӕтӕ дӕр нӕ уыди, тынг дард уыди, мӕ иу хсӕвӕй сыстади, мӕ иу боны цъӕхтӕм Гурмӕ ныххӕццӕ, базармӕ уырдӕм цыдыстӕм. Мӕ йын Гуырдзыйы бирӕ ртхӕрдтӕ уыд. Мӕ та нын иу къуыри уаг схаста, мӕ та афтӕтӕ фыдӕбӕттӕй цардысты. Иуылдӕр уыдыстӕм 11, фондз хоймӕ ӕхсӕз ӕфсымӕр. Ӕмӕ херыртӕ хойы стӕм. Скъола дӕр нӕм нӕ уыди, скъоламӕ дӕр никуы ацыдыстӕм. Мӕнӕ кӕм хъазыдаиккой, уый дӕр нӕ уыди. Не было такого. Зонгӕ дӕр ӕй нӕ кодтам, сывӕллӕттӕн исты уыимӕ искуы хъаздзысты, нет, такого не было. Хӕсты фӕци, уӕд уже хуыздӕр райдыдта бӕстӕ дӕр, махӕн дӕр хуыздӕр рӕстӕг ӕрцыди, хуыздӕр нӕм кастысты. Цин кодтам уӕдӕр, куыд тынг цин кодтам.